dipagari oleh alam luar biasa cantik. Sumatera Barat adalah provinsi di bumi Andalas yang memukau. Destinasi bukan hanya gunung atau pantai semata. Jika Anda sedang berada di Padang, maka berkunjung ke danau di Sumatera Barat menjadi kegiatan yang layak diperhitungkan. Yang tak terduga, Sumatera Barat banyak memiliki telaga dan danau dengan karakteristik unik, kendati sebagian nama-namanya belum begitu terkenal. Tapi di antaranya sudah masuk dalam kategori danau terindah di Indonesia. Selain kontur alam, warna dan bentuk, pun karakteristik yang dimiliki danau di provinsi ini, tentu saja membuat kita terpukau. Dan berikut 11 danau yang wajib Anda kunjungi, lokasinya tersebar di beberapa kabupaten dan kota dalam provinsi Sumatera Barat. 5 danau, terdapat di Kabupaten Solok. 1. Danau di atas. Danau di atas keberadaannya tak sendirian. Danau ini mempunyai kawan, yakni danau di bawah. Keduanya memiliki jarak yang berdekatan. Seringkali dijuluki sebagai danau kembar. Danau ini, lokasinya di dataran tinggi Bukit Barisan. Tepatnya di Alahan Panjang, Kabupaten Solok. Panorama danau ini dapat dinikmati lewat ketinggian. Salah satu lokasinya yaitu di dermaga Danau Kembar. Di kawasan wisata ini banyak terdapat warung jajanan ringan. Selain itu ada pula kursi-kursi, guna menikmati pemandangan alam danau. 2. Danau di bawah. Sama halnya dengan danau di atas, panorama danau di bawah hampir mirip. Namun sebelum menikmati keindahan danau di atas, lebih dahulu Anda akan disajikan panorama bentangan alam danau di bawah. Pemandangan ini dapat dilihat di sisi Jalan Alahan Panjang Bukit Sileh, Kabupaten Solok. Di bagian tepinya, ada banyak penduduk yang bertani tanaman hortikultura. Di antaranya kol, wortel, serta kayu manis. Sesungguhnya lokasi kedua danau ini kerap membuat bingung pengunjung yang melihat. Danau yang letaknya di atas bukit disebut danau di bawah. Sementara yang berada di bawah bukit dinamakan danau di atas. Walau demikian, Anda siap-siap saja membawa baju hangat jika mengunjungi dua tempat tersebut. Karena suhu di sana cenderung sejuk, bahkan dingin. 3. Danau Talang. Tak kalah dengan dua nama danau di Sumatera Barat yang telah disebutkan sebelumnya, Danau Talang juga mempunyai panorama yang amat memukau. Air di danau ini berwarna hijau. Ditambah udara yang terasa bersih sekaligus segar. Danau yang berada di Nagariai Batumbuk ini menyajikan perairan air tawar, dengan latar belakang gunung berapi aktif berketinggian 2.597 mdpl. Terlihat begitu cantik, terutama saat kawah Gunung Talang sedang mengeluarkan kabut asapnya. Danau Talang, lokasinya cenderung lebih sepi. Sangat cocok untuk Anda yang ingin mendapatkan suasana lebih menenangkan. 4. Danau Singkarak. Danau Singkarak menjadi salah satu nama danau di Sumatera Barat yang telah sangat terkenal. Danau yang mempunyai luas 107,8 meter persegi ini, menawarkan panorama alam yang luar biasa. Danau ini pun jadi danau terluas di Sumatera Barat, juga danau terluas di Sumatera setelah Danau Toba. Air danaunya berwarna hijau kebiruan. Pemandangan tersebut dipadukan dengan view perbukitan yang indah. 5. Danau Tuo. Danau yang kerap terlupakan. Danau Tuo, begitulah masyarakat Jorong Ujung Ladang Nagari Kotosani, Kecamatan 10 Koto Singkarak, Kabupaten Solok menyebutnya. Danau paling kecil di Kabupaten Solok ini terletak di bagian utaranya. Secara kasat mata, Danau Tuo luasnya tidak lebih dari 4 kali lapangan sepak bola. Dibanding Danau Singkarak, Danau Tuo tidak beriak, airnya tenang. Setenang masyarakat Koto Sani yang menggantungkan hidupnya pada sektor pertanian. Berikutnya, ada dua danau berada di Kabupaten Agam. 6. Danau Maninjau. Danau yang lokasinya di Kecamatan Tanjung Raya, Agam, Sumatera Barat ini, merupakan danau kedua terbesar yang ada di Sumatera Barat. Di sekitar danau ini juga terkenal Puncak Lawang dan Kelok Ampek-Ampek. Sesuai namanya, memang terdapat 44 tikungan tajam yang wajib dilewati, sebelum dapat menikmati keindahan danau. Di sisi jalan juga banyak terdapat rumah penduduk, serta warung-warung. Anda dapat istirahat di sana, bila merasa lelah menelusuri kelokan. 7. Danau Tarusan Kamang. Danau Tarusan Kamang berada di Kecamatan Kamang Magek. Danau ini tergolong unik, sebab hanya terisi air di musim-musim tertentu. Suatu waktu danau tampak begitu luas. Namun,
Di lain waktu yang tak bisa diperkirakan, danau ini dapat berubah jadi hamparan padang rumput yang membentang hijau. Ketika terisi air, dan jadi danau. Di bagian tengahnya terdapat semacam tumpukan tanah. Tanah tersebut tak dibenami air. Oleh masyarakat setempat, tanah tersebut dinamakan Padang Doto. Danau cantik lainnya terletak di Kabupaten Tanah Datar. 8. Telaga Dewi. Telaga Dewi merupakan nama danau di Sumatera Barat, yang lokasinya di puncak Gunung Singgalang. Bagi para pendaki lokal, kegiatan mendaki Gunung Singgalang cukup menguji adrenalin. Jalur pendakian utama dari gunung ini adalah Via Pandai Sikek. Para pendaki umumnya berhenti di Pasar Koto Baru. Jaraknya sekitar 10 km dari kota Padang Panjang. Selanjutnya ada dua danau yang berlokasi di Kabupaten Pasaman Barat. 9. Telaga Talamau. Dikelilingi aneka vegetasi hijau yang sejuk, sebuah telaga mempesona, berada di kaki Gunung Talamau. Boleh dikatakan, kawasan ini adalah surganya telaga. Karena selain berada di kaki Gunung Talamau, di sekeliling gunung ini, ada 13 telaga cantik lainnya. Tempat telaga tersebut di antara rimbunnya pepohonan hutan di Talamau. Sumber mata air yang lumayan luas tersebut akan mudah dijumpai. Terutama saat wisatawan berhasil mencapai kamp tertinggi yang berada di Gunung Talamau. Namun tak sembarang orang bisa menginjakan kaki di sini, karena memiliki jalur trek yang lumayan ekstrim. Perjalanan ke danau, jika ditempuh dari arah Padang, setidaknya menghabiskan 18 jam, melalui rute Bingkuang, Pasaman Barat, Desa Pinaga. Tak cukup sampai di situ, Anda harus mendaki lagi dalam kurun waktu 12 jam penuh, agar bisa menyaksikan telaga yang instagramable itu. 10. Danau Laut Tinggal. Pasaman Barat memiliki pesona alam yang cukup menakjubkan. Salah satunya adalah terdapat sebuah danau yang dinamai Danau Laut Tinggal. Danau ini terletak di utara Kabupaten Pasaman Barat, tepatnya di Ujung Gading, Kecamatan Lembah Melintang. Danau Laut Tinggal berada di hutan belantara, yang masuk ke dalam kawasan hutan lindung landscape Panti Desa Situak Ujung Gading, Kabupaten Pasaman Barat. Danau ini pertama kali diekspos oleh dua orang peneliti asal Jerman, yaitu Herwig Zahorka dan Dr. Renata Rebenstein. Menurut mitos berkembang, danau yang berwarna hijau toska itu diberi nama Danau Laut Tinggal, karena air laut yang terjebak di pegunungan saat pembentukan bumi dulunya. Namun menurut kalangan penelitian dari informasi yang dirangkum dari beberapa para pendaki, danau itu merupakan danau vulkanik. Selanjutnya, danau di Sumatera Barat, berlokasi di kota Sawah Lunto. 11. Danau Biru Sawah Lunto, letaknya sangat terpencil di daerah Parambahan. Walau demikian, destinasi ini tetap jadi salah satu lokasi favorit yang menakjubkan di Sawah Lunto. Danau Biru adalah pegunungan yang jadi bekas pertambangan batu bara. Kubangannya lalu terisi air hujan. Ajaibnya justru tampak seperti danau yang terbentuk secara alami berkat air birunya. Nah, itu tadi nama danau di Sumatera Barat yang layak untuk Anda kunjungi. Karena selain pemandangannya yang indah, Anda juga akan bisa berwisata kuliner di sekitar area, yang memang ditawarkan untuk para turis mancanegara maupun domestik. Selamat berpergian!